Lakhipuronline puthokchaba February gi tang 8 Leibok pokpa numit ki Khomjinba Pao tabirase Ahanbada maroi pao Numit humni chupna pangthokadaba ahanba youth 20 gi mifam Guwahati da ngarang tagi haukhre Assam da mitei gi ihan hanba digital feature film Wakching gi nong mai pakna release tawkhre Barak Museum and Library Bontarapur Kasar gi mapan suba mapok kumon thorom pangthokre Manipur da ahanba oina Fairen gi thabalda Saidinaba gi thorom amang Fairen gi taramani nipan bada pangthokre Amasung KC Malik Memorial Invitation Football Tournament ta UPC na HYC bu goal 8 da maitihan kre Haujik mapung oipa pau tabirase Guwahati da G20 gi makhada ahanba Youth 20 gi mifam haukhre mifam gi mangoina na wangang bada Youth Affairs Ministry gi Secretary Srimati Mita Rajib Lochan na hai Y20 gi tharomasida naharol singbu saruk yahanbaga loinana numit humni gi tharomasida Y20 gi hiram manga khanagani hairi hairiba hiram sing adudi tunglamchet ki thabak industry 4.0 innovation amasung kunmathoi suba chahicha climate change amasung amanga ta thokpa hanthanba punsigi lambi ama tungkoina chatnaga daba thabak sing pangthokpa santi purakpa amasung wakal taminaba lan leitaba yuk ama lehenba tunglamchet ki damak Ganatantra amasung leibak ngakpada naharol amasung haksel nungai yaifeba amasung sanaba naharol gi pandam haiba asini pangthokadaba seminar debate workshop amasung quiz changdamnabana chingbada Assam gi mahiloisang 13 romna saruk yari Youth 20 gi thorom singda chaurakna school lisingwari romna saruk yari Assam gi CM Dr. Himanta Biswa Sharma na Assam gi mahiroi sing amasung akhangai sing gi research paper sing puthokani masi leibak sinba thungna pangthoklaba matung August thada loisingadaba Youth 20 gi mifam 38 ki manungda ahanba mifam ni hairi Assam da mitei gi ahanba digital feature film Wakching gi nong release tawkhre February gi tang manga nomaijing numit Silchar gi Rajiv Bhavan da Barak Mapao na sinduna portal asina puthokpa ahum suba film production aduga Assam gi Manipuri khunai gi puari da ahanba digital feature film Wakching gi nong hauna bimatung ina maikhom hangbaga loinana premier show su utkre maikhom hangbagi formal session da Barak Mapao gi managing director Dr. Raju Khumujamna president amadi Manipuri Sahitya Parishad Assam gi president Nangom Joy Kumar amadi Film Pharam Manipur gi secretary information amasung communication Santi Rasna mathang sitna chief guest amadi guest of honor oina saruk yakhi film asigi director aduga Barak Mapao gi program controller Somor Luangna wahodok piduna haukiba tharomaduda Sagnairaba Saiba IAS Thingom Sagnairaba scholar amadi Manipuri Theatre Center Assam gi president Dr. Kunjalal Yendrembam Don Bosco Silchar gi director Reverend Brother Regi Joseph amadi Silchar Sadar Police Station gi OC Inspector Maitanjam Amrit Kumar Singh na chingba miwai singna special speaker sing oina wapong thamki panbajai Visit Pandembam na production aduga Dr. Raju Khumujam na screenplay amadi Somor Luang na direction piduna putokpa film asi hojik oiriba kunai asida paujel piba film amani film asida saktam langliba amadi crew members singdi RK Mangalsana Priyanka Gotimayum Rakesh Kundongbam Asa Takhel Changbam Rohit Huyam Nirupama Pukrambam Rameswari Posangbam Somor Luang Salam Ranjan Child Artist Salam Kritiraj Raju Khumujam Athokpam Niten RK Kulajit Sana Phanjobam Loknath Thaudam Kunjabihari Meghachandra Thaunaujam Sundar Meitei Loinana singer cum dubbing artist Reina Tekcham camera amadi editor Mahata NG assistant camera da Lairelakpam Deban assistant camera da Sagurakpam Vikas music director Bobo Sana Kangla production manager Laisram Satyajit production controller Kirogopal Sharma transportation da Dr. Yengkhom Meghajit fooding da TS Sundar IT support da Kaisam Anand amadi Taurem Devasis amadi light and sound da Thokchom Monojit amadi Thaunaujam Surjani film asigi chief consultant na Sagnairaba screenplay writer Prane Yungkham aduga film asida special appearance oina saktam langlibana Sagnairaba film actor Idhauni Panbayai Wakching gi nong releasing gi thormadu kumai.com na kumai live amadi Barak Mapao gi YouTube channel da live streaming su tawki hairi khangdi icha nupa pokche bagi haraudana
sagai lepkani khanduna nungaijakhibado adubu imaugi oina sauna bu yokpo oiramle Nungairaba paujel unsaga mari lenaba anaba kaya layengba hauragani unsagi lamda maming leiraba skin specialist Dr. Yumnam Lokendra Singh consultant dermatologist MD AIMS New Delhi na unsagi anaba makal kaya layengba hauragani Kasar Lakhipur Khuman Maning Laikaida Lakliba February gi tang 3 tagi hauraga Chayolda anirak leibak pokpa amati yumsakaisha numit khudingi layengba hauragani Laibak pokpa numita nungtil gi pung 3 dagi numitang gi pung 9 phawba aduga yumsakaisha numitana ayuki pung 3 dagina ayuki pung 10 phawba layengani registration amadi akupa marol gi tamak mobile number 9435548402 natraga 7637913072 number asida pau phobina bahairi Barak Museum and Library Bontarapur Kasar gi Mapan Suba Mapok Komon Thoram Museum asigi sanglenda February gi tang 3 Ningthauka numita pangthokre AIB Haurongbam Rani Tombi Devi na mifamapu oiduna pangthoki ba thoramda land donor Usam Deepak Kumar na athoiba mitung oibiki aduga thoramda Kongrai Latpam Sachi Sharma amasung Usam Ongbi Asalata Devi na ikai kumnapa mitung oina daistapamki Thauramga mari lenana mifamapu Haurongbam Rani Tombi Devi na akupa warol kya thambiki bagaloinana thoramadu loisinki haina Barak Museum and Library Bontarapur Kasar gi General Secretary H Khoiri Fabaki Cherol amada phongdorogli Aingba amadi asaba kaya khangdana pumnamakpu tungoinaraga museum masi matau karam tawdana ekoigi Barak Assam natana international loiba prithibida nongmadi itihasda soidana yaununabagi wakhalon thakta khanba adumna pathokjariba adumna wakhalon cheliba now Dr. Rasmani ne khani tamduga ojana haiki numituga asmaina oja Dr. Rasmani na mafam siga bontarapusa asmaina phajana lerangani habase asigi mafam simakse satina mafam siga magi tawriba mafam siga mana chemambe mafam se asmaina phajarangani habase ai khalude asmaina phabo koi oja karam samna haibire Manipur Sahitya Samiti Thoubal na sinduna Star Multi Farming Zone Thoubal Wang Matabada Manipur da ahanba oina Phairen gi Thabalda Saidinaba gi Thoramama Phairen gi Taramani Nipan bada pangthokre Thoramasida Manipur Sahitya Samiti Thoubal gi President Wing Commander Akoizam Birena Thoramapu oiki Nahakpam Biren retired headmaster na Saidin Puren oiduna punna kabi kuntare na saireng Saidinaba atu da sarugyaki Thoramda wari machagi lairi Khongji gi Makolda Sahitya Academy Award fanglabi Ningomam Sunita National Awardee Dr. Rajkumar Gunachandra Moirangthem Rajendra Sarat Salam na chingba kayasu masamasagi saireng pathoki Thoramasi pangthokpagi nunggi oiba warol piraduna Manipur Sahitya Samiti Thoubal ki General Secretary H. Raghumani Nahai Saruk Jariba Aiba Aibi Kayasi Ayambana Thabal da Ngaujaba Thabal gi Maramda Saithajaba Amadi Pukningi Ihopam Pumnamak Thabal bu Uraga Phaurakpa Pumnamak Asi Yenglaga Aiba Singbu Haktengnana Thabal gi Mangalda Saidinaba du Phanghange Haibagi Wakhalonda Thoramasi Pangthokpani Hairaduna Matung Tarakpadasu Asigumna Phairen gi Thabalda Saidinaba gi Thoramasi Makhata na Pangthokani Haina Phongdokhi All Jiribam Sports Association Sinduna Jiribam Higher Secondary School gi sanabungda chatharagliba KC Malik Memorial Invitation Football Tournament ki ngarang sanakiba match da team animak na goal ahum chanabada gi draw oiduna penalty kaunabada
UPC na Henchung Youth Club pu goal taret manga da maitian kre Henchung Youth Club na toss ngamduna side khan ki aduga UPC na ball kautuna sanaba hoki Joel Valte Ajis Haider Gerson amadi Joel Chongloina center referee assistant referee sing amasung fourth referee ki thodang pukhi Aroi bada maroi papau amukhanna Numit humni chumna pangthokadaba ahanba youth 20 gi mifam Guwahati da ngarang tagi haukhre Assam da mitei gi ihan hanba digital feature film Wakching ginong mai pakna release tawkhre Barak Museum and Library Bontarapur Kasar gi mapan suba mapok kumon thorom pangthokre Manipur da ahanba oina Fairen gi thabal da saidinaba gi thorom amang Fairen gi tara mani nipan bada pangthokre Amasung KC Malik Memorial Invitation Football Tournament ta UPC na HYC bu goal taret mangada maitian kre Lakhipuronline YouTube channel gi Khomjinba Pao sandok jaba ngasigi oinadi matang asidaloi jare